Fikri Awaludin. Saudara sahabatku, apa kabar? Semoga pada sehat selalu, sukses selalu ya saudara. Sama kebiasaan sambil jalan habis ini menjelang subuh sambil jalan. Semoga saudaraku sahabatku pada sehat selalu, sukses selalu ya. Biasa saudara sambil jalan di suasana menjelang subuh jam 3 lewat lah saudara. Suasana bikin happy. Sehat selalu, sukses selalu ya saudaraku. Ini suasana malam di depan stadion Purnawarman saudara-saudara. Sangat asik sekali saudara. Biasa saudara habis ini nih, habis pulang kerja nih, suasana malam. Dan saudaraku, terima kasih yang udah selalu mendukung channelnya Pak Fikri Awaludin ya. Semoga pada sehat selalu, sukses selalu ya saudara. Ini suasana saudara di depan stadion nih. Sambil santai dulu lah saudara, sambil merokok dulu biar udah mulai pengajian. Allahumma sholli ala. Ada gogok saudara. Saya udah takut nih. Gak boleh gogok, jangan begitu gogok. Saudara-saudara nih, banyak gogok di sini nih. Jangan gitu gogok, aku lagi duduk nih. Ya saudara-saudara, ada ini saudara nih, ada gogok. Saya agak-agak takut saudara nih. Biasanya mah jarang, mungkin ada yang lewat ya saudara ya. Tiba-tiba ada suara ada ini saudara ya. Suasananya hening nih. Ada ini. Ini namanya gardu saudara nih, gardu PLN ini ya, induknya nih. Tuh. Dan yang ini saudara nih, ada mungkin saudara ada yang kenal nih, Salim Al-Idrus nih, menyalonkan anggota DPRD.
Salim Al Idrus, Karawang Bekasi Western Indonesia. Ya saudara ya, udah ada pengajian saudara-saudaraku. Suasana yang bikin ini bikin happy. Oke saudaraku, sahabatku yang udah mendukungnya channelnya Pak Fikri Awaludin, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga saudaraku, sahabatku pada sehat selalu, sukses selalu ya. Kita sebentar lagi mau menyambut bulan suci Ramadan, semoga kita dipermudahkan, dilancarkan dan dipermudahkan segala urusannya, dan di segala amal perbuatan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya banyak-banyak ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada saudaraku, sahabatku yang selalu mendukung channelnya Pak Fikri Awaludin. Semoga pada lancar-lancar ya, dipermudahkan segala urusannya. Saya banyak-banyak terima kasih saudara yang udah selalu mendukung dan mensupport. Semoga kebaikan saudara-saudaraku dibalas oleh Yang Maha Kuasa. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan saya banyak-banyak terima kasih yang udah mendukung terus gitu. Dan yang baru menemukan channel Pak Fikri Awaludin, jangan lupa ya like, komen, dan subscribe supaya lebih berkembang channelnya Fikri Awaludin. Oke saudaraku, sahabatku, cukup sekian dulu ya. Kita jumpa lagi di lain waktu dan kesempatan. Saya ucapkan jazakallahu khairan katsiran fid dunya wal akhirah. Semoga kebaikan saudara-saudaraku, sahabatku, dan teman-temanku dibalas oleh Yang Maha Kuasa. Saya ucapkan sekali lagi jazakallahu khairan katsiran fid dunya wal akhirah. Cukup sekian dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.